Paykun Saare, ngal payngal labangal, nantungal innde payngal ngal nanda e ɗeya payle. Lan salmina on, lando si ɗon e jam. Nokku kala ka wonɗon e ka jooɗorɗon, onon e wondiiɓe mon, e njaatigiiɓe mon, e musiɓɓe mon. Lan hiwro on fow, on yaafoto, ɗon anndi, j'ai l'habitude de faire mes directs à partir de 20 heures. Mais à l'instant T, je suis pas chez moi. Je suis en voyage. Salut, soldat. Donc, c'est pour cela que j'en profite de donner ce message à toute personne qui me regarde. Mais là où je suis d'abord, je vous demande de partager cette vidéo au maximum possible. On anndi o vidéo mo mi sakkiti waɗugol, j'avais mis alerte aux jeunes de l'Axe. Je l'avais dit d'être vigilant parce que mi hendike piiji tawɗi, il y a des jeunes sur l'Axe qui étaient payés, donnés de l'argent pour indiquer certaines personnes. Mi ndaari mi tawi ɗum ɗon le ko réel. Jonnuɓe lan infoji ɗin ko clair. Et on a signalé beaucoup d'arrestations dans notre quartier et plusieurs quartiers de la commune de Ratoma, et des jeunes interpellés, arrêtés arbitrairement, plein de journées. Tawɓe wanaa wonɓe manifestagol, wanaa yimɓe waɗuɓe hay fus, rien absolument. Kanko Bala Samoura, je vais lui donner un message. Bala Samoura, soi-disant le haut commandement de la gendarmerie nationale. Même temps, laminanaaɗo hoore mum ka armée ton. Eɗon anndi Bala Samoura tawo, e nder histoire makko on fof ka nder armée, depuis 2008 haa ka fewndi ɗo, histoire on 2009, alaa ka pullo wara, tawi Bala Samoura indikaaka e nder on problème. Ko atti kon, e nder nouveau génération o, ka armée, kanko Bala Samoura, himo tawa e ko wari fulɓe ɓen ka stade temps Alpha Condé et même temps Doumbouya. Et actuellement, il continue cela. Jooni non, laaɓani jama on, sincèrement, kanko Bala Samoura hannde hannde, je vais montrer les vidéos. Ka tawata hiɓe autorisé ka militaire jo pullo woni, mo mi waɗi alerte. Min mo ko satti satti wota o jaɓu militaire jo yalta base militaire, o ara o déployer ka commune de Ratoma. O anndi honno ɓe waɗi fewndo ɗo? Je vais citer des ronds-points ka yaha ton tawon ɓe. Militaire ɓe duwa ɓe gardude ko wiyetee kon océan. Duwa ɓe gardude Méditerranée on, Lagine ton. Hi, o anndi ko honno ɓe waɗi fewndo ɗo? Hiɓe ƴetti ɓen, addi darni woɓɓe ka rond-point Hamdallaye, avec des pick-up qui ont des étoiles plus. Je vous indique pour que vous compreniez. Donc, dans ce sens, il faut que Guinéen ɓe faamu. Hannde ko commune de Ratoma goy wona frappede. Hannde ko sukaaɓe fulɓe wona nangeede soke ittine jawle. Et pourtant, aujourd'hui, je vois certains qui disent, ah, ko commune de Ratoma on tun. Mais un temps viendra, vous allez comprendre actuellement, il y a des terroristes envoyés par Assimi Goïta en République de Guinée. Ka aéroport ɓe naatiri, des militaires soi-disant maliens qui étaient passés par l'aéroport le jeudi passé, alkamisa feƴƴuɗo ɗo. Militaire ɓe malien bien armés. E saakuuji maɓɓe ɗin, ɓe tippori e avion tawoowo kadi, Guinéen ɓe tewnoɓe ɓen ka nder aéroport no anndi fii muɗum, parce que mi haalani on. Mamadi Doumbouya prépare un attentat terrorisme en République de Guinée pour avoir des fonds. Je le rappelle ici encore. Mi wi'i Mamadi Doumbouya hino préparude attentat terrorisme en République de Guinée pour qu'il gagne des financements au niveau international. Donc, c'est encore de jeudi passé que je vais donner. Ka tawata soi-disant, ils ont fait des conseils des ministres au Boaba. Ko tawata kadi, c'est très clair. Hannde, foppu no reeni ka Mali on. Même les Maliens, Maliens ɓe wonɓe ɓen ndarude, ils sont mal. Ils sont mal dans leur cœur. Hiɗon anndi non fewndo ɗo, Assimi Goïta, o mo yi'oton ɗon. Depuis quand o laami? On anndi ko combien de coup d'État waɗi e nder Mali? Des faux coups d'État et des coups d'État réels. Ko tawata, ko kanko Assimi Goïta organisi goɗɗi, ko tawata, E ɓe waɗi coup d'État, ɓe nangindiri ton e hoore fenaande, o elmini ɓe, o huli ɓen. Jooni non, ko même programme woni arde la Guinée, sikkugol ɓe aray ɓe terrorisa commune de Ratoma on. Jooni non hannde ko ɓuri lan aninde, y a beaucoup de jeunes arrêtés. Ka tawata fewndo ɗo sukaaɓe buy no nanga e hoore fenaande. E hiɓe continue kadi nangugol sukaaɓe ɓen parce que tan Alpha Condé. Min nuno yo pullo Fuuta yo accu ƴettugol mbuuɗi, yaha e commissariat walla e gendarmerie, hi yoɓana suka yo yaltu ka prison. Ɗum ko grande erreur ka communauté fulɓe Fuuta. Ay non ɓee ɗo, ɓe sutti en julorgol. Je dis haut et fort. Ɓe sutti en julorde. Exemple hannde, ɓe nangay sukaaɓe nini, ɓe nangi woɓɓe naɓɓe camp Alpha Yaya, woɓɓe Yimbaya, woɓɓe base militaire. On faamine? On faamine? Non, mi arta e on fii on ka, parce que min ko preuve mi yarata. Mais sukaaɓe tawɓe ɓen, hannde no nanga, soka e hoore tooñe. Mi haalana on ɗo, y a beaucoup, y a plus que 17 jeunes yoɓuɓe Charles White mbuuɗi fii yo ɓe accutu ɓe. 17 jeunes. Chaque personne a payé 2 millions de nos francs guinéens. E procureur ɓe, e yimɓe tawɓe, miɗo ŋalɗi ɓe, ɓe mawɓe maɓɓe. Ay ɓe noddi lan, ɓe y a des preuves, hein. Hiɓe arrêtir Charles White. Ɓen ɗon 17 personnes, chaque personne a payé 2 millions de nos francs. E fewndo ɗo ni, e honno wiyetee, ɓe Bala Samoura Kinapi ɓen. Chaque personne, chaque jeune, pour que tu sois libéré. E hino non ko ɓe woni ɓe kadi hulɓinirde goy. Regardez, hein, comment les gendarmes passent. Ils disent, ɓe nangidi ɓe e dorogu, bo ɓe nangidi ɓe e cocaïne, ɓe nangidi ɓe e talki, ɓe nangidi ɓe piiji tawɗi, tawaka e nokku e zone ji la Guinée ɗi. Ɓen sukaaɓe non hannde nangaaɓe ɗon, je vais le dire ici. Ɓen sukaaɓe nangaaɓe ɗon, e hoore fenaande. Wo ɓe nangidi ɓe dorogu e ko nanditata e mum. En andi non enen ɗo, wanaa kanko Bala Samoura woni ko charge fii nangugol ko wiyetee kon anti-drogue. Wanaa kanko charge ɗum. Wanaa rôle makko, wanaa programme makko. Mais dans son coin, parce qu'il sait que ça galère, il sait qu'aujourd'hui, aucun service national ou international peut lui donner de l'argent. Jooni ko ɓe rew ko sukaaɓe fulɓe ɓen. Mi haalana on de, ka sukaaɓe fulɓe ɓen ɓe nangi ɓe, ɓe naɓi ɓe joɗɗini ɓe. Jooni hino ko ɓe woni ɓe wiide nder ton. Fii ta ɓe feƴƴin ɓe ka tribunal ji, mo kala ko yo yoɓu 5 millions francs guinéens accite wi'a wanaa coupable. Nane de haalaaji maɓɓe ɗin. Sali ɓe yoɓude, hiɓe hulɓinirde ɓe ni, ɓe na ɓe déféray ɓe ka maison centrale. Mais gars, je sais que vous me suivez. Voilà les gardes-corps qui sont à côté de vous en train de me regarder. Si ɗon jenti lan, ta on noddu mawɗo mon, ta on yoɓu, on yaltay. Hakkunde e Allah on yaltay. Si on yoɓi, mi haalana on ɗo, on yoɓi fii yo ɓe heɓu moyen no ɓe nangira on kadi en. Parce que hannde alaa bonnuɗo stratégie sariya la Guinée on. Sariya la Guinée on, hi, min ni on ɓuri fulɓe ɓen. Ma ɗum hannde goɗɗo nange, pensant, "Ah, koto mi nangama, walla yoɓana lan carte ɓe transfert an ka maison centrale." Kela ka maison centrale ton sa yaha maayay. Foniké Menguè no ton. Hi, hino ton woɓɓe de duuɓi duuɓi. Donc, si ɓe nangidii ma e huunde, yo ɓe juge, ɓe lanndo ma honto ɓe nangudu ma e ɗum. Ko penaale, ay non Bala Samoura, ko ɗum ɗo inscrivuɗaa ka liste ma, sikkugol a hulɓinay goɗɗo, ko penaale. C'est moi qui te le dis, ça ne marchera pas. Ay ɗon anndi problème fokkutuɗon à l'intérieur, no ɓuri ɗum ɗon hulɓinaade ka nder leydi meɗen. No ɓuri ɗum. Problème fokkutuɗon, wanaa ɗum ɗon problème on no nder ton. Mais sukaaɓe ɓen ka Lax hannde, ko darurin ɓe nangay on. Parce que si tawno on nanuno message on, on dartotanoo ko fii yo ɓuttu. Ay non on relaxi, billahi wallahi tallahi, ils vont vous attraper, frapper et torturer. Nini, je vais essayer d'abord de vous montrer une vidéo. Tawata c'est l'armée de l'air. Ndaare ɗo, hein, ndaare ɗo. Voilà, o yii. Il y a des gens qui nous envoient des vidéos en direct. Min ko tawata kon. Vous voyez? Armée de l'air on, ɓen ɗon kadi déployer des unités. Rond-point Bambeto, rond-point Hamdallaye, et même temps rond-point de Cosa. pour prendre des jeunes Peuls, naɓa ɓe base militaire ka tawata fewndo ɗo ko Pullo woni deuxième e nder on camp. Fii yo ɓe nangu ɓen, ɓen nodda mawɓe maɓɓe ɓen fii yo ɓe ittu mbuuɗi. Ewre fenaande. Et pourtant aujourd'hui, hiɓe nangi yimɓe, tawɓe ɓe waawaali ɓe ñaawude. Tawɓe ɓe waawaali ɓe ñaawude. Vous comprenez ce que je vous dis? Hannde, des personnes qui est payées par Doumbouya, hiɓe weltii. Parce que hannde ko Fulɓe wona nangeede, ittine e hoore fenaande. Ko tawata wonaa manifestiiɓe. Les jours de la manifestation, ils sont arrêtés beaucoup de jeunes. Ɓen jugeaka. Et actuellement, ko pourcentage. Ko ya noddu Bala Samoura walla nodda annduɗo Bala Samoura. Tu payes 2 millions, 1 500 000. Fii yo neene gooto ma yaltu walla musiɗɗo ma. Mais on se terrorise. Ko huunde wonde grave e nder leydi men ndi fewndo ɗo. Ko tawata kadi en duwaaka jaɓude ɗum ɗon. Goɗɗo yoɓane fii yo yaltu ka kaso. C'est pas normal. C'est pas du tout normal. Vous avez suivi beaucoup de vidéos qui, ils disent, woyi ɓe nangi dorogu ka port. Ko anndirton taw, j'ai bel et bien dit, Mamadi Doumbouya e groupe makko on fof, c'est des narcotrafiquants. Ko tawata hannde e nder port international, port mo tawata bateau costay. Jente moƴƴa de, ko honno dorogu waawi naatirde ɗon e nder conteneur? Ɓe yiyaali jooma conteneur on. Ɓe yiyaali ambarkuɗo conteneur on. Ɓe yiyaali mo ɓe nangidi. An ɗa waawi tun nangude marchandise, a yiyaali jooma marchandise, fenaande ɓuray ɗum. Ɗum ko honto waawɗa yiwde ɗum? Mais comme on sait, commencez par Bala Samoura et comment on appelle, kanko Mamadi Doumbouya. Ɓen ɗon fof c'est des narcotrafiquants. Ko kamɓe yahata adda dorogu naada ka port haa gayna. Wi'a no nangi ton ma ɗum hannde. Si wi'aama dorogu nangaama e aéroport, walla si dorogu nangaama, bien sûr, e port, jooma dorogu on no droit hollireede. Nangidaaɗo on e dorogu no droit hollireede. Mais hay ko kamɓe addi dorogu on, en même temps, ils consomment cette drogue et ils veulent que la communauté internationale, parce que ɗon anndi fewndo ɗo, Américain ɓe ɓen no addi ton inspecteur ɓe, e expert ɓe ndaarooɓe e fii ko dorogu wona ko yeeyede la Guinée. Ɗon anndi kadi Embalo himo luttude contre les trafiquants en Afrique de l'Ouest. E fewndo ɗo ɓurɓe ɓen ko e nder la Guinée jooɗii, hino waɗde tournante mum on. E ko ɗum o mo Mali e Mamadi Doumbouya woni jonnindirde juuɗe. Hannde ko pays ji ɗiɗi haa tati woni yiltindirde drogue e nder Afrique ɗo. Pays ji ɗiɗi haa tati. Ko la Guinée, Mali Bamako, Burkina Faso. Ko ɗee leyɗe ɗo woni yeeyude ko haɗaa kon e nder Afrique de l'Ouest. Fow no anndi, lamɓe ɓen ɗo kay no anndi fii mum. La Guinée woni ko tipporta, Mali Bamako woni ko rewata, ko Burkina Faso woni ko divisirta. Il y a des sources de plans très clairs. Ko tawata fow no anndi fii mum. Suuɗaaki. Dans ce sens, jama on duwama faamugol hannde leydi men ndi woni en danger. Ce petit clan a mis les Guinéens en danger. Malien ɓe ɓen ɓe ari ka leydi men. Ko tawata ka aéroport ɓe tippori. Des militaires maliens que je vais vous montrer ici. Ndaaron ɗo ka nder aéroport Conakry. Vous allez voir cela. Ndaare ɗo. Ndaare ɗo nani. Des militaires maliens. Partagez la vidéo au maximum. Ndaare. Regardez. Des militaires maliens à l'aéroport international de Conakry. Vous voyez? On yii ɓe. Des militaires maliens. Militaire ɓe malien ka zone la Guinée. Ndaare ɓe ɗo nani. Regardez. Ndaare ɓe. On yii ɓe. Vous les voyez? Avec des armes. Des militaires maliens en Guinée, sans mission, sans programme, sans décret de l'État. Ko ɗum waɗi si min ni on, j'ai dit depuis car longtemps. On andi pourquoi aujourd'hui je suis différent de tous les blogueurs guinéens. Parce que buy faalete wawgol no mi wayi non. Impossible. Parce que min source ji an ɗin, ko source ji laaɓuɗi pos, dilla avec des preuves. Hannde, kala nanɗo coup d'État ou attentat waɗi la Guinée, en tant que on yaali Mamadi Doumbouya ka hoore weeyo, ta gooto jalu. Parce que kanko Mamadi Doumbouya, o yoɓi montant mbuuɗi en dollar. O jonni secrétaire permanent tawɗo ko addaaɗo spécialement, hara wanaa on gorko mo ɓe yaltini ɗon ka conseil des ministres de. Fii naadugol arme, adda yimɓe étranger, attaquooɓe camp militaire ɗon e nder Conakry, wara yimɓe. Je le dis, hein, je dis partagez cette vidéo. Pourquoi je montre ces militaires déjà qui sont au terrain? Ko tawata, min mi haalaniino armée Guinée on, Mamadi Doumbouya ko trahisi ɗon Alpha Condé, na onon accata. Ɗon sikkude je blague, hein. Vous pensez que je parle seulement pour parler? Je vous parle à la connaissance des causes. D'ailleurs, je vais vous dire, j'ai bel et bien dit, kanko Mamadi Doumbouya, o wontida e France. Mais comme il voulait pas que ça passe, ce message, il faisait semblant pour vous dire que la France le soutient, c'était archi faux, ko beppale. Mais hannde, laaɓanii Guinéen ɓe ɓen, ɓe wonɓe haɓude France, Malien ɓe ɓen, kanko Mamadi Doumbouya wo mo soutenu ɓe à 100%. Mais vous devez prendre note, vous devez comprendre ce que je vous dis. Mais hannde, ko honɗum mi innata ɗo les militaires guinéens? Hannde ɗon naɓa, parce que ko honɗum woni yimɓe ɓen faamaali. Militaire ɓe Guinée ɓen ɓe woni bête à ce niveau. Il y a un petit clan qui est là, que ko tawata les soldats patriotes n'est pas au courant. Hannde Mamadi Doumbouya no yaltinde militaire ɓe ka camp, naɓa ɓe e service ji ɗi tawata, c'est pas na service ji maɓɓe ɗin ɓe duwa o yawde. Donc ɗin service ji ɗi ɓe woni yawde, ils vont essayer de les encadrer, ɓe yaltina ɓe ka camp ji ton, haa ɓe infiltra les militaires maliens dedans. Déjà ɓe militaire ɓe malien ɓe, e hino problème on ko fuɗɗi, c'est derrière. D'ailleurs, kanko Bala Samoura, o impose toute l'unité, l'armée guinéenne, de porter des mêmes tenues. On posa les questions: pourquoi vous les militaires, vous les soldats? Ɓe wi'i gendarme, armée de terre, armée de l'air, armée de mer, béret rouge, commando Rangers, foppu yo watto tenue de même uniforme. On andi jooni, c'est pas différent. Et tu peux pas comprendre. Je dis, pour les détecter, ɓe Malien ɓe addaaɓe ɗon fewndo ɗo, je donne des consignes. Taway ɗi, ko ay kanko Bala Samoura o yaltoyta. O mission ɗo fof ko Bala Samoura ɓuri yurmude. Parce que wallahi billahi kanko Mamadi Doumbouya mo décidi o herƴay Bala Samoura. E Guinéen ɓe ɓen kadi janngoyay ka histoire. Mamadi Doumbouya va en traiter, il va traiter Bala Samoura comme Thomas Sankara et Blaise Compaoré. Winde maro mandi to ɗon. Mi wi'i, si juuti gokku ni, ko soit Bala Samoura herƴay mo, walla o herƴa Bala Samoura. Mais plutôt ce que je comprends, kanko Mamadi Doumbouya, il va en finir avec, comment on appelle, Bala Samoura. Soyez sûrs. Et je ne vous donne pas de fausses informations. Et aujourd'hui, je vais vous rappeler, kala ka tawata décision personnelle ƴettete, kanko Bala Samoura ko ɓe jonnu mo ordre yo yaw o waɗa. Posez-vous des questions. Pourquoi Bala Samoura ne participe jamais au conseil des ministres? Ka tawata kala décision ƴettete, kanko Bala Samoura ɓe dégagay mo ɗon. Il va pas participer. Et aujourd'hui, je vais vous dire, Bala Samoura, on lui donne l'ordre de faire. Et quand il dit il fait pas, on va lui mater. Et posez-vous des questions. Pourquoi le ministre de la Sécurité n'a jamais descendu en route? Pourquoi c'est Bala Samoura aujourd'hui qui descend dans les quartiers, qui rentre dans les ghettos en prenant des jeunes? Et je sais bien, un chef ne va jamais en mission. Mais hino ko ɓe watta, fewndo Bala Samoura, iɓe jonni mo ordre yo tippor ka laawol. Mais kanko o yejjiti ɓe planifii attaquegol otooje makko ɗen wara mo. Je vais le dire ça, hein. Je l'aime pas, mais je vais le mettre en ligne, je vais le dire ce qu'on propose pour lui. Hannde, mi haalana on ɗo. Ko ɗum waɗi aujourd'hui sur l'axe, c'est un peu bizarre, no hulɓini e nder zone on. Ɓe planifiude comment arrêter Bala Samoura. Mais ka ɓe tappoyta ɗon Bala Samoura, ko tawata hara mo yahi plein patrie. Ko ɗon o yiyata des soldats bien cagoulés no tippo naadindira mo. Directement tawata kadi fos yaltata. Hara ko Mamadi Doumbouya addi ɓe, parce que j'ai déjà dit, il y a des soldats maliens en Guinée, il y a des preuves, hein, je vais vous montrer. Vous allez voir, annduɓe ɓen kadi aéroport on no anndi. Les gens qui connaissent l'aéroport, ils savent. Ndaaree ɗo. Regardez. E ça déjà ka aéroport ɓe ardi ɓe naati e. Ndaare nani, na gooto de, c'est des soldats maliens, o yi'i ɓe ɗo en salle d'attente. Woɓɓe hino watti conci Macky Sall, c'est comme ça on appelle ça, e woɓɓe no watti tenue malien kadi, directement. Et c'est pas de diplomatie. C'est pas de diplomatie. Je vais vous les montrer. Ndaare ɓe ɗo e. Regardez, ils sont tellement armés. On yi'i sakuuji maɓɓe ɗin. Vous voyez? Voilà. On yi'i ɓe. Vous les voyez? Donc c'est pour vous dire. On yi'i, regardez. Voilà. On yi'i ɓe. Je voulais pas tout montrer, on yi'i ɓe. Des soldats maliens qui étaient à l'aéroport. Parce que jooni, mi infiltré des jeunes à l'aéroport de Gbessia. J'ai infiltré des jeunes actuellement, des secrétaires, des personnes qui travaillent à l'aéroport, que je paye par mois. Iɓe andi la andi. Et tout ce qui passe à l'aéroport, ils vont me donner le compte rendu. Ka nder palais ton, j'ai mis des gens qui me donnent des informations. À la CNTG, partout, je dis, j'ai infiltré des gens qui me donnent des informations claires avec des vidéos preuves. Déjà, ça c'est clair. Ko tawata non hannde, je vais vous dire, et ça fait rire aujourd'hui quand je vois certaines personnes essayent de détester. Partagez la vidéo pour que les gens soient au courant. Pour que vous soyez au courant. Awa ɓe Malien ɓe ɗo, ɓe ari e leydi men ndi. Malien ɓe ɓen, Mamadi Doumbouya addii ɓe. O yoɓi mbuuɗi, yo militaire ɓe Malien, soi-disant des militaires, mais c'est des terroristes. O naadi ɓe ka nder leydi ton. Ɓee ɗoo ko waɗugol faux coup d'état, ɓe wara militaire ɓe kanji tan mi haalanta on. On anndi avant-hier, il y avait des militaires qui étaient descendus au camp et qui quittaient de camp Makamboy pour le palais Mohamed V de Béret Rouge. Il y avait beaucoup de personnes qui ont signalé avant cela. Nde, hecciyanki mun kadi woɓɓe yawno, fow no anndi, ɓen jaɓaali yawgol Kidal. Awa ɓee ɗoo non, ɓe naadaama e nder leydi ndin, ka aéroport kadi ɓe naatiri. Ni, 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 Mamadi Doumbouya no yaltinde militaire ɓe buy, o wi'a ɓe yaha ɓe daroyo ka commune de Ratoma. Je vous dis et je vous répète, ils vont taper Bala Samoura quand il fait pas attention. D'ailleurs, quand tu t'appelles chef, tu dois pas aller au ghetto. Mais là, bana, on peut déjà, on sait, Bala Samoura ne peut rien arrêter. Woni si ko manifestation, woni si tawi ko yeeyooɓe dorogu, fus Bala Samoura waawa. Rien absolument, sina ugo wagare. Kono jooni, ay ɓe planifie comment lui taper. Il va voir. Yo lanndo kanko ko fii honɗun ɓe tawnata mo ko conseil des ministres. Pourquoi il fait pas partir des décisions personnelles? Fii honɗun Bassirou Diallo, ministre de la sécurité on, tippotaako ka hoore laawol? Parce que kanko Bala Samoura ko feetuɗo, ko naggil. Awa jooni non, e nder quartierji ɗin, en yii piiji buy, ka tawata vidéoji buy no circulde depuis o yontere ɗo. Et j'avais mis alerte aux jeunes. Hannde, naafigiiɓe wonɓe gollugol ka département ministre de la sécurité, wonɓe ɗaɓɓude pourcentage e hoore mo yimɓe tampuɓe, yimɓe weelaaɓe, des blacros mal intentionnés, qui disent, on a mis un numéro vert que vous pouvez appeler quand il y a un problème. Jooni non, numéro vert noddeteeɗo on, ko hombo noddetee ton? Wo ko Bassirou Diallo. Hannde ɓe wonɓe naatude ka quartierji, nanga yimɓe, jatta, bien entendu, jatta. Vidéoji no woodi en preuve des militaires qui rentrent dans les quartiers, qui rentrent dans les maisons des gens, qui prend, qui arrosent des biens des gens. Ɓe jatta jawle yimɓe ɓen, ɓe darna otoji, ɓe jatta piiji fow. Ɓen ɗon no yaltineede, kono hannde o yi goɗɗo no arrêta, o yi goɗɗo no darna, parce que c'est pas des Guinéens. On avait mis alerte. Hannde, mo no faalaa ta noddu numéro vert, parce que sa noddi o ministre de la sécurité, on tago taw ko bandit. Ko ɓii maɓɓi, c'est-à-dire ko ɓii bilakorojo ko en fait. On bilakorojo wi'eteeɗo non Bassirou Diallo, imo autorisé de département numérique fenaande. O ɓe waɗi numéro vert. Guinée ɓe wona ɓe jatteede ko yo noddu ɗon wullito. Jooni non, ko hombo woni jattude Guinéen ɓe ɓen? Ko kamɓe ɓen soori ɓe watti ɓe teni. no jogitii pick-up, des unités gendarmes, des unités militaires et bâtards et des polices. Ko ɓe woni ardinaade ka quartier ji, jatta téléphone ji, piya yimɓe, si fotti e jiwo, viola mo. Flagrant. Hara yimɓe ɓen no reeni ɓe sintira. Billa wallahi talla, dans plusieurs quartiers. Et puis, à partir de 20 heures, hiɓe naatude ka nder quartier ji, ɓe tawa kala galle labaaɗe. Ɓe wallina gardijo on ka leydi, ɓeya ko yo uddutu ma ɗum ɓe waray mo. Plusieurs quartiers de Conakry, dans la commune de Ratoma. Ɓen ko ɗum woni waɗugol, ils terrorisent les gens. Les vrais terroristes, c'est des gendarmes, des militaires, des personnes que tout le monde connaît. Des unités qui se cachent pas. Mais on n'ose pas de le dire. Parce qu'aujourd'hui, il veut fermer la gueule de tout le monde. C'est ça. Alors, ce que je vais vous dire, ta on noddu o numéro vert ko be pale woni ton. No wawi on andi on ɗum. O ko Mamadi Doumbouya jiñinno ɓe, ɓe cuuɗi mum liɓa. Wi wo mo kala yo naɓu kaydi suudu mum. Wo kala liɓanaaɗo yo naɓu ka Habitat wullito. Honto yalti? Penaale. Donc, il faut que vous soyez vigilants et très intelligents. Ta on jaɓu CNRD zuwa ka hakkille mon. So on jaɓi, on yiyay ko kaani hakkundeji men. Musiɓɓe an wonɓe landaarude o saa'i ɗo, haray ko andintingol on. Kanko Charles White o autorise no procureur de la République nommaaɗo tout dernièrement on ɗo yawgol ka maison centrale e juma. E alkamisa hanki. E alkamisa hanki, miɗo addana ɗo photoji ka Jaane e Kasori Fofana woni fesude ninse. Quand je vous dis, quand je vous dis cela, woɓɓe sikkay ko sama kala mi woni. Je vous parle clairement. Hier, jeudi, kanko Charles White e ley konngol, kanko Mamadi Doumbouya, o autorise Charles White o noddu procureur de la République on. O yahi ka maison centrale. Ɓe ɓorti kanko Kasori Fofana, on l'a déshabillé. Il y a des vidéos qui vont sortir. Parce que ɓe landi kanko e Kasori Fofana yoɓugol mbuuɗi, o jaɓaali. Ɓe landi Jaane, fewndo ɗo ni, danko e maɓɓe koy. Fewndo ɗo ni, ka woni ɗo ni, là où je vous parle là. Hay dankoy ka ɓe waalaynoo ɗon, ka ɓenta ɗon salle VIP, fop ɓe yaltini, ils sont tous saccagés. Hande kanko Kasori Fofana e Jaane, sayi ɓe nini ni, hakkunde Ala aduna yurmete. Ay ɓe addani lan image ji maɓɓe ɗin. Je me demandais, est-ce que ko Jaane mo mi annduno on ni? Billa wallahi tala. Ɓe ɓorti ɓe. Ko kilotiyoy tun ɓe watti. Ɓe humilié ɓe ka maison centrale. Alaa ko ɓe geraali ɓe. Ils sont venus là-bas, les traumatiser. Ɓe hulɓini ɓe, alaa ko ɓe geraali. Ɓe ɓorti ɓe haa lutti kiloti. Fewndo ɗo ni ka ɓe woni waalde ɗon. Ko min haalani on, clim alaa, ventilateur alaa, dankoy ko ɓe waɗanano koy fof ɓe itti. Fewndo ni, ils passent la nuit sur la terre avec des moustiques. Kala marɗo kadi contact ka maison centrale yo noddu lando. Si ɓe laaɓaniima, ko ɗum ɓe wiyata ma. Wiya on kadi ko Paykun Saare haali. Hanki, avec quatre pick-up de gendarmes, o yaadi to. Min ni on poro, non, c'est grave ça. C'est tellement grave. Comme j'ai vu cela, min ni non, fii mbuuɗi yangay ɓee ɗo. Fii mbuuɗi. Fii mbuuɗi. Kono, ko minata Kasori, Allah fuɗɗike ma yoɓude. Parce que sa maayduno e ɗum ɗo, a waɗatano escale hay ka wiyetee ɗon darngal. An ko direct a yahayno tawa sumoya en attente. Donc, ko ɗum waɗi si mi wi'i on d'être très vigilant, soi-disant que ko on chef ɓe. Très vigilant. Très vigilant. Aray ko ɗum feƴƴi ka nder maison centrale, ko tawata hanki alkamisa, kanko procureur on, ko ɗum o waɗi, o yahi o hogo haganni ɓen, o fii yo ɓen yaltin kaalisi, jonna mo e hoore fenaande. Donc, ko minata on tun sukaaɓe. Ko woni kon feƴƴude fewndo ɗo, on waawataa faamude. Alors, ko yo on faamu huunde wootere, fewndo ɗo ni, Lagine no jiiɓondiri, ko tawata ko au profondeur. Mais ce que je vais vous dire ici, jeunes Guinéens, partout là où vous êtes, ka commune de Ratoma, oyngol reenagol, ko ɗum woni on defude nambara. Être très vigilant vous met en danger. Hannde nder Lagine, gooto alaa maayande goɗɗo. Ça, c'est clair. Parce que woɓɓe no waɗi ka hakkille mum, Awa ko sabu Sellu Dalen yimɓe ɓen wona warireede. Ko fenaande, ko beppale huɗaaɗe. Je vais dire, wolanay communauté fulɓe ɓen. Ɓe waray en woni, parce que ɓe monani en. Kono mi haalana on ɗo haala. Nanon hannde, walla ronkon nande hannde. Si en waraama fewndo ɗo, ɓe waray en. Si en waraaka fewndo ɗo, ɓe waroyay en ñande goo. Parce que alaa ɓurɗo wonde taafen. Sikkuɗo kañum laakara mun no moƴƴara e aduna mun o moƴƴaali. Mais ce que je vais vous dire, kala sikkuɗo si feƴƴi e Sellu Dalen, haray pullo ɓuttini, a sikki beppale. Sabuna, a miijitike kono hakkille maa ɗen no wawi wa kundiri. Si feƴƴi e Sellu, si ari Aliou Ba ko même chose feƴƴata. Parce que ko feƴƴi tan Ba Mamadou woni feƴƴude tan Sellu Dalen. Kono ay ka stratégie pullo Fuuta, ko sikkugol awa kañum, si no ɓuttini haray no daɗi, ko beppale. Min haalani on, on ɗaɓɓay mbuuɗi mon ɗin duuɓi duuɓi. Ya on darnon suudu ko naa ton, yi'on on mo alanaa wonanaa alaa e coggu paɗal, ara liɓa ndu. Tata kadi on susta ŋeƴƴude. Parce que ko ɓuri yurmude fof e nder ngol leñol, ko tuma mi nani ɗon wowla fii justice. Hakkunde alaa ko ɓuri yurmude e ɗum. Alaa ko pullo Fuuta yurmi. Tuma o wi'i kanko ko ñaawoore o habbi. Tooñuɗo ma, war ma, piyu ma, lanci suudu ma, on no waaw ma ñaawande goonga? Ɗa sikkude hannde fii ko mo tel ou tel liɓana an hiɗa daɗi. Kala pullo hannde fempiiɗo wi'i kañum, lan habbi justice walla sariya. A habbike Alla ka o noototaako ma de, ko min ɗum a haray c'est ko fenaande. Alors, tout un Guinéen, surtout tout un Peul que je précise, habbiiɗo sariya walla ñaawore ko fenaande. Hannde o taw pullo Fuuta no woni procureur de la République. Depuis manditi ɗon Lagine. Pullo Fuuta on woni procureur de la République wi'eteeɗo Diallo walla Sow. Parce que ka procureur de la République ɗo walla ministre de la Justice, ko ɗon ɓe woni fuginirde, fuɗɗita, muncira fulɓe ɓe wa karanko wi. Bien entendu, hannde, o yi planji maɓɓe ɗin. C'est comment cerner la communauté peul. Parce que hannde, ko ɗum waɗi, mi haalanay ɗo soodooɓe ɓen otooje. Lan mari goreeɓe yahooɓe 20 personnes ɓe otooje mum jatta. Mi haalana on ɗo no wolta ko non, kono tuma oto ma jatta o a yiyay. Lagine sotta, wata waɗa assurance. Waɗa piiji ɗin fof e fii oto ma on. Goɗɗo jatta ngal yaada e maggal. Haray jama wonɓe landarde o saa'i ɗo, wonɓe soodude otooje naɓira Lagine. Faut que je vous passe cet message. Onon diaspora, on mi woni haalande, partageanee ɓe, ɓe nana. Onon ɓe ka diaspora, e hino piiji ɗi Mamadi Doumbouya e Bala Samoura e fulɓe goo planifié. Fii ono woni ɓe addude otooje luxe, c'est-à-dire des Toyota X e L, XL. Hannde ɗen otooje ɗon, so on addi ɗe nder Lagine, sans plaque, a perdi ngal. Avec plaque, a perdi ngal. Kono no waɗi si mi haalani on ɗum ɗo? Woodi otooje jattaaɗe, des RAV4, plusieurs voitures. Ko honto ɓe jatti ɗe? Ko entre Madina e aéroport. Ɓe ari taw ɓe wi'i premier jo on, jonnu men kaydi oto ko yaltinirɗaa ngal kon. Ɓe wowli ɗon haa ɓe wi'i oto ngal ko maa yaha ka fourrière. Ay ɓe ƴetti oto ngal e junngo makko, kanko mo hooli, o yahay o tawoya ngal ka fourrière. O yahay ka fourrière, o naɓori kaydiiji, ɓe wi'i oto ngal alaa ton. Ɓe wi'i so o yaltal ɗon, ɓe naɓay mo, ɓe soka mo. Alaa ko o geraali, o ruumi, o piiti, oto ngal lutti kus. E fewndo ɗoo nii, ngal otowal, hingal tawa e otooje ministre ɓe Gine ɓe nini nini. Kanko mo ndaarde lan ɗo, mo anndi ko mi woni kon haalde. Pourtant mi haalanno mo kadi, mi wi'i mo, "He, ko satti satti o ta naɓu oto Lagine." Ko ay oto ngal jattaama, o noddi mo ne pay kusare, hino non ko haalannoɗaa mi kon. Ha, woni trop tard. Oto ma on ɓe jatti. Fewndo ɗoo nini ni, ta jaɓu oto ma. E o Kera Fala Sall. Kera Fala Sall wanaa pullo. On wonaa pullo, hay nokku ngootum. On naa pullo hannde, naa pullo janngo. Kera Fala Sall ko a wolno goonga, naa ɓe warno mo. Min ni on pullo wonaali procureur de. Awa otooje ɗe wonno ngaddude ɗen Lagine. On ŋooltaako non, parce que ko mi haalani o ko tuma yi'oy ɗon o fuɗɗo ɗo waɗugol girdi girdire. Personne ne me donne raison. Ko mi innata jama on. Hannde sa soodi otowal e pays diasporaji ɗin fop, jogito ngal de. Sa jogitaaki ngal ton, Hakkunde Allah sa addi ngal Lagine. Force spéciale on no waɗani hoore mum barrage. Hakkunde Allah si ɓe jatti ngal, ɓe wima ko fourrière ngal woni yaade, andu a perdi ngal. Billahi wallahi tallahi. Hakkunde Allah ɓe jatti 20 personnes otooje, ɓe addani lan, hiɓe wulla. Billahi wallahi tallahi. Mi yi kadi otowal gootal jattangal ka nder cortège Bala Samura. Otowal jattangal. Bala Samura meeɗi wujjude oto kadi ka tawata miɗo andi e nder parking. Ɓen hani wulli haa ronki fii yettugol ngal oto o ronku. Ay non onon ɗon haɓɓiti kala ka occasion woni walla moyen woni. On cikkoto yahon. Ko billahi wallahi tallahi. Sa soodi otowal seerungal fewndo addi Lagine. Si ɗa faala gaarungal ka nder kuuru ma de, sokangal kadi ka nder parking. Si ɓe andi fii maggal, ɓe arante kay tawata gooto sustangal yiltude. Hay personne, hay gooto, hay wonki. Sa ƴetti oto Amérique, Europe, addi Lagine, ko an okkitiri ngal. Mi haalani on non, onon wonɓe wadde, min ni on 20 personnes. Gooto on, himo jogiti oto. 6 heures, je dis, 6 heures. 6 heures du matin. O immi yawgol saare traitugol document de voyage. Tawi mo fokkiti. O ari haa entre pont on 8 novembre e Madina. O tawi ɓe waɗi barrage. Ɓe inni yo daro, o dari, ay ɓe tawi ko pullo. O tippi, ɓe yo tippo, o tippi. Ɓe landi mo permis, ɓe landi mo piiji ɗin fop. Alaa ko ɓe landaaki mo. O jonniri fop. Ɓe yi otowal ngal no marki ko, no manki ko wiyetee ko mi anndaa ton quittance e honɗum. O joni ɗo otowal ngal ɓe jonnataa mo ngal. Ay mo hawji ɓe inni o tawoya otowal ngal ka fourrière. O yahi o traiti document makko haa o gayni. O ari. Alaa fourrière mo o naataali. Ka o yahi o ɓe innanoo kamɓe ɓe yaali ngal otowal ɗum. Ay on ɓe inni mo. Ko fourrière no telen Dixinn to, ko tan ɓe inni o yahan oto makko on. O yahi alaa ko jindaali, hani otowal ngal o ronku hettude. Ela mo anndi jogiiɗo ton e no susta wolde, alaa ka porta plainte. Awa ko mi toroto wonɓe addude otooje Lagine fewndo ɗo. Si ɗa waɗa barki, ɗa nana yewtere Paykun Sarta. So ɗo to adda de, wallahi sa addi ka port ɓe fuɗɗoto ngal jaɓude. Haray non a perdi, parce que fewndo ɗo ni alaa ko pleñoɗa. Ko ɗum waɗi si Bala Samura wi on, wo ɓe violay loi on saay nde ɓe faala e tan ko ɓe faala. Donc, kala ƴettuɗo oto fewndo ɗo, addi Lagine. A yiyay. Ɗo kadi min ni fulɓe ɓen. Mi haalani ɓe, mi haaliti. Mi wi'i, mi haaci. Min ni ko satti, satti o e laamu Dumbuya ngun fop. Taw on ƴettu conteneur addon e nder Lagine. Mi woli haa mi ronki. Ko yaata 80, ko yaata 800 conteneur ɓe nangi ka port ɗo wo ko comprimé. Jooni non ɗen comprimé je, jooma ɗin conteneur ji ɗon ko yo yoɓu si ɗi yalta. A yii, a dédouane haa gayni, ko ya yoɓu kadi laamu ngun fii ya hettu comprimé ma on. Donc, ko ma andon, ko ma andon, hande kadi, Lagine wanaa sariya, ko jattayɓe woni, ko jooɗii hino jattude jama on. Sabu on no ɓe on jattirde, ko parce que hande, contrat de mine ji ɗin fop hino freini. Kala mine mo yiɗon no gollude Lagine ko entreprise hoore mum woni gollude. Parce que ko bail mo 30 ans, bail mo 50 ans, bail mo 60 ans. Et puis kanko Mamadi Doumbouya o waawataa anilude ɗin bayji. So ndaari hannde o wowli fii o ɗuma honno wiyetee, o anili fii o contrat Mont Simandou, alaa ko o geraali, alaa ko o wowlaali, o ronku, kanko Mamadi Doumbouya e groupe makko on fof. Parce que Mont Simandou no jonna mo 15 millions de dollars, ɓe jonnaali mo ɗi. O wi o fereni, o wi o jonni société, alaa ko o geraali. Sikkude hannde, so ƴetti kadi hydrocarbure on, o jonni yimɓe makko ɓen, awa marsay. O tawi ko catastrophe. Fus ɓe ɗuytotaako, fus kadi ko non. Fewndo ɗo ni ko non woni yarde piiji ɗi. Même les opérateurs téléphoniques a des problèmes actuellement. A des problèmes sincères. Kala hannde nananoowo lan, ta ƴettu jawdi ma sooda terrain walla yi'a aɗa darnude Conakry. Ko huunde wonde grave fewndo ɗo. Sa nani, awa, sa nanaali, laamu ngun he, mi haalana on ɗo ko on annda. Fewndo ɗo ni, e nder lambanji, ministre ɓe no ƴetti terrainji. Ɓe jonna kaydiiji ɗin fof yo terrainji ɗin yeeyite. On faami? Ɓe bana bana ɓe Conakry kadi Allah sunnoya ɓe goy, parce que ɓe anndi o mafia wonɗo feƴƴude ni ni. Ɓe yeeya ma terrain haa ɓe gayna. Anndi ko kamɓe ministre jo walla wonɗo golde ka laamu haldidi. Ɓe yeeya diaspora jo on terrain haa ɓe gayna. Si ɓe yeeyima mo haa ɓe gayni, ɓe nama a ko ministre kaari jeynooɗo, kanko atti soodugol. Haa kamɓe haldidi e hoore jawdi ma ndi. Sa soodi haa gayni, wi'a terrain on no laba. A faamine? Ara sooda. Sooda haa gayna. Ɓe inna jooni kaydiiji ɗin ko yo yaw justice. Yawon justice. Ah, ministre. Ɓe wi'an ko ministre ji. Gerdon, huɗoɗon, tappuɗon, ƴawron, hara ɗa jogi kaydiiji fof. An on to sakkitorton ko ɓeya ko oɗa atti soodugol. Jooni ko ɓe rembourse, on mbo remboursata ma. Hay gooto. Donc, mi haalana on Conakry fof yeeyaama. Hannde kala ka yiɗa terrain. Si na neene gooto ma walla siɗɗo ma annduɗa no jeyi. Ta soodu de, sa soodi, wallahi a sooda a gayna ɓe hendoto mbuuɗi ɗin tun ɓe yaltinana ma kaydiiji. Déjà ko ɗin mbuuɗi ɓe attoto ta argol waɗugol ɗon soubassement. Ɓe waɗa soubassement walla si ɓe fuɗɗino ɓe addinkinno ɗon golle seeɗa. Fii ya artu ya on justice. Fii ya perdu. Donc, mi haalanay ɗum kadi diaspora ɓe ɓe annda ɓe. Parce que hannde, kala e nder Conakry ko soɗɗa terrain, anndu ko terrain goɗɗo. Woni Lambanji, woni Kipe, woni Koza, woni Cimenterie, haa Kabelen. Ko aduna on fi. Conakry njanɗa fof yeeyitaama. Ayno woɓɓe no ton no wawi buɓɓa. Ko ber ko wolanɗa ɓe, ɓe rappelé o ber ɗum ɗon. Kala soɗɗo ni terrain. Anndu ɓe wiyete ko laamu ngun jeyi. C'est très clair. Alpha Condé fuɗɗino plan on, o holliri. Hara musiɓɓe am wonɓe landaade dow sa'i ɗo, ko anndingol on ka nder saare meɗen Conakry, nambaraaji fokkutuɗi ɗin. On anndi ko ɗo jamaa on jiñi wi'i, e Bilavogi ko pullo. Nene makko ko pullo ni, onon mo yiɗon wo ko pullo. Awa nootogol pular e waawugol wowlugol pular e wonugol pullo wanaa gootum. Ko ɗum waɗi si mi wi'i on tawo, hayo Usmaani Gaawaljo mo yi'oton sikkunoɗon ko pullo, wanaa o pullo. Parce que nene Usmaani Gaawal ko kappeere. On faamine? Piiji buy no nder ton. Mi yaroya yaltinoygol ɗi yi'on. Tawon Usmaani Gaawal na ƴiiƴan pullo o jogitii. Ko ɗum waɗi si wi'a ɗon e pular, nene Usmaani Gaawal ko bambara. C'est des vrais Maninki. Ɓen ko traître ɓe. On faamine? Donc Usmaani Gaawal ko ka kawraaɓe mum ɓe ƴettiri jukku ngun. Na o pullo, o wonaa dimo. C'est-à-dire, ko neɗɗo taw mantiiɗo, neɗɗo fenaandeejo. O yala nde mo tiiro photo, hara mo wawi o blogueurjo, mo yaltina montor on ka junngo. Ko bewɓe. Fus anndaa si na manti e penaale. Fenaande fus. Donc, so ndaari origine makko on, on tawi catégorique makko on fof ko fenaande. Et ce que je vais vous dire, hannde buy no ton, ko woolayɓe pular, kono wanaa fulɓe. Fulɓe ɓen jaɓataa golludugol e Mamadi Doumbouya. Kono fulɓe wiitiiɓe ɓen ko fulɓe, fenaande ɓen ko ɓen jaɓata. Hannde so ndaari pullo alaa e gouvernement Mamadi Doumbouya o. Pullo alaa ton de. Ko suwa ko pullo drogueur, walla pullo dekkoowo beere, walla pullo mo tawata kala ka hikkinirɗaa mo si naa siga ɗum ɗon o waawataa wonde. Ko ɓen tun wondi e Mamadi Doumbouya ton. Ko fenooɓe e naafiqiiɓe e wiyayɓe mo excellent e waɗanooɓe mo magarawi. E hoore fenaande. Ɓen kay no faamintinni tippataako leydi. Gokkoy koy no raɓɓiɗi haa hara e pantalon jini ko karan soriranta ɓe. Ko gara, hara ɓe ɓurda e garampe jukki. Hakkunde Alla hara koy raɓɓiɗi haa, so a yii koy taw. Ko e njane tun a wiyay, mi wi'uma, a wiya, on anndi ko ɓe wiyata kon. Honno wiyetee? Ko wonta kon ka waande, comment on appelle ça? Mi yajiti, kono ɓe innata ɗum. Ngangu. Aya ngangu wi, hara koy ngi no njanɗi ano aya kumu jonjewi. Hara ɓalun kun no fanɗi ha, a sendindirta c'est des humains ou c'est des cons. Raɓɓiɗi ha fenaande tun. Faamine, ɗum no heewi nder ton. Ndaare wano inteeɗo Ceerno Mamadou, yimɓe huɗaaɓe. Awa jamma, ko anndintingol on yimɓe tato ɗo beebinte. E nder Afrik ɗo, ko min haalani on, si ɗon faala maandite. Plan mo Mamadi Doumbouya woni planifiede on, ko on wonta sabu makko. Plan makko on fewndo ɗo, c'est comment faire un coup d'État. Et ce que je veux dire, aujourd'hui, les militaires, soi-disant des militaires, qui sont dans la commune de Ratoma, de rentrer à la immédiat au camp. So on waɗaali ɗum, ko ko alana wonana arata kadi wara on ɗon. Hannde so on ndaari, Mamadi Doumbouya ko vrai duttu dugula. Hannde so a yii Bala Samoura no naata e nder commune Ratoma, ƴetta gardi, waɗa wiru waruure, naatana yimɓe nder kuuruji maɓɓe, yalta. Yalta Mamadi. Ko parce que nos frères Peul qui se trouvent dans l'armée, c'est des imbéciles, c'est des incapables. Hannde so on ndaari, sont en train de terroriser la commune de Ratoma. Et pourtant, il y a des jeunes qui faisaient partie de cette unité qui viennent dans notre commune. Mais ils ne peuvent pas faire de réaction. Fus muusataa ɓe. Ko ɗum militaire fulɓe ɓen. Allah walla on de so nawni maayon. Kono ñande kala mi nani pullo no ɓee ka sombere mun ɗen ɗo fii toranagol ɗo militaire jo. Ah, mi waɗete ko kaani. Parce que mi tewto pas mi bonna. Sa maayi ñolu, si ɗa faalaa ta ronku ñolde. Parce que alaa ko militaire jo pullo Fuuta ndaarirte haa tawa ko o bammone. A wolati min, min alaa doole, min alaa arme. Hannde militaire ɓe fulɓe buy ko chauffeur ɓe pick-up. Hannde militaire ɓe fulɓe bus ko jogiiɓe pinka. Kono ɓe ɓuri on. Parce que onon ɗon huli reedu. Kono hino arde ka foti. Ko tawata piiji buy sanzay. Hara musiɓɓe wonɓe ndaarude o saa'i ɗo, Mamadi Doumbouya o heɓi problème tawoowo ko ma o waɗa coup d'état ma o waɗe coup d'état. Mi alana on ɗo huunde wootere nde nanoton. Jama, nano moƴƴa, ato e waynondirde ɗo. Ka Sékou Touré innuno merde à la France, la Guinée yiino conséquence on. Diran diire mandat Sékou Touré on fow. Depuis o wi non à la France. Ko honɗum feƴƴi ton? La Guinée, yahay ndaaron histoire on. La Guinée na courant, na ndiyan, ñande o si na kaleta o ko sopiti. Nokku alaa ko golla e nder la Guinée. Na hay Cap Vert no ɓuri la Guinée. Praia. Ka Sékou Touré wino non no o porto. En fof en yiino ko feƴƴi kon. Hannde ndaare pays ji wiwnooɗi ɗi non à, oui à la France. Côte d'Ivoire, Sénégal, ndaare leyɗe maɓɓe ɗen. Haa ka préfecture ji maɓɓe fof ko goudron. Jente moƴƴa ko mun on kon haalande. Lansana Conté kadi ari wi no porto. Diira mandat makko on fof, na usine, na ndiyan, na fus, rien absolument. Ko woni kon ɗon fof. Est-ce que goɗɗum marsi? Hay huunde. Hannde ndaare route à péage je wonɗe ɗen waɗeede Côte d'Ivoire e Sénégal. Ndaaron aéroport ji ɗin. Tippo ka aéroport Côte d'Ivoire. Tippo ka aéroport Sénégal. Tippoɗaa ka aéroport Bessiya ndaara si ko gootum. Ndaara laawi ɗi rewata ɗin si no nandi. Dadis Camara ari wi on honɗum. La Guinée wanaa sous-préfecture France. Yontuno, fof yi'uno ko feƴƴi kon. Dadis anndaa si ko ka kammu yaltiri, e si tawi ka ka yaasi. Fof no anndi Dadis Camara ko hoccaaɗo, ko Burkina o finiroyi. Ko ton o hettiri hakkil. Awa heɗe o mo Mali ɗo. Hee, jawa, jawa. Si min ɗima Faransi bebinay goɗɗo, ko ɗum tun mo huɗori Faransi beppinay goɗɗo si ɗa faala waalo ɗaanoɗa. Ka Gadafi darti Faransi, foppu yi'uno ko feƴƴi kon. Gadafi wi'uno no woni puissant. Gadafi wi'uno alaa kanko ko o waawaa. Kono hay Faransi décidi bebingol mo ɓe bebinno mo. Ko ɗum si mi yi'i ɗon hogo aganno ɗo, e o mo Mali. Nodde o mo Mali, ndaaron pinkaaje ɗo jogiiɗen fof si tawi ko Mali ɗe moƴƴina. Alaa finkaari tawayndi ko Mali moƴƴina. Ɗen no fof ko soodaade, si na Russie o ko France, walla Amérique. Fus alaa ko Mali moƴƴinta. Mali na port e aéroport. Kono Alla waɗi en mari kadi huɗaaɗo wi'eteeɗo Mamadi Doumbouya. Wo mo supporti Mali. Jooni non mi haalana on fewndo ɗo ni, ni, ni. Depuis Assimi Goïta wi non à la France. Non tun o wi. O wi yo ɓe piliyu bagaaji maɓɓe ɗin ɓe yalta e nder Mali. Ani onon no feƴƴi? O yi taw ko yaata 11 coups d'état. 11. 11, 11 coups d'état. Tawata ko bien frappé. Ɓe duɗɗi ɗi, laaɓi pos. Militaire tippori ay ka aéroport. Parce que on aéroport tawa na Mali jeyi mo. Ko aéroport montaaɗo non. E piiji buy kadi feƴƴay ɗi tawata ŋaɗoyay. Awa ko ɗum mi waɗi si mi wi'i on, Mamadi Doumbouya si no faala. Ko ɓiɗɗo makko jiwo on o hirsata. Ko min yo furkannoto. Parce que yawre nde o faala yawaade bebinayɓe mo nden, na ko woɗɗi mo. Donc Guinéenɓe ɓen yo heɓu esprit tranquille. Haray non fii Foniké Menguè e Ibrahima Diallo no maapini. Tawata hannde woyɓe faalaaɓe donkingol ka nder kaso. Sarlo White, mi meeɗiima wiide a liiloto e nder la Guinée. Sarlo White tawaw wa Sidi Souleymane Ndiaye. Terto fenaande. Si a jaɓii. Sa tertaaki fenaande, Charles White, tu vas le regretter. C'est moi qui te le dis. Wallahi, Charles White, tu vas finir mal. A bambitii fii tooɲugol, jaggo wola fenaande. Parce que hiɗa anndi, fewndo ɗoo ni, a yahanno Mamadi Doumbouya fii yo jonne mbuuɗi walla démissionna. Ɓe ƴetti mbuuɗi ɗin ɓe jonnii ma. E an Charles White hiɗa anndi lan anndi. Wonɓe ɓen ɓaawo ton hino anndi. Ko ɗun dogini Bilavogi. Hannde Gineeɓe buy noddii lan. Wi'i lan, "A, Paykun Saare, ko haalnoɗaa kon ko goonga, Jaa Bilavogi ko doguɗo." Mi jaabii ɓe, wanaa ɗun intéresse lan, min naa yo wi'u ko goonga, parce que message on ka o duwaa feƴƴude ɗon, ko on saa'i ɗon o duwaa feƴƴineede. Mi wi'i on Bilavogi nawna, hela, ko o suuɗiiɗo yalti. Mamadi Doumbouya ŋalɗu. Miɗo anndi winndanɓe mo ɓen kanko Bilavogi, autorisation de sortie. Parce que Mamadi Doumbouya n'était pas au courant. Ko e jeudi kiikiiɗe ɓe gayni conseil des ministres on. Ko ɗon kanko Sarlo e on no wiyetee, e honno, kanko Bilavogi o décidi yaltugol leydi ndi. On anndi ka nder palais ton kanko Bilavogi o hino hoccoyta ɲooge. Vidéoji ɗin yaltay. Hakkunde Alla. Bilavogi wi'ino ɗon direct ɗun kanko o watta ɗun, o hoccoyta ɲooge. Hakkunde Alla, na figiri wi'eten ɗo Sarlo White kaɲun wi'i yahay. Bilavogi wi'i ɓe yawtaako mo de hoccata ɲooge. Ko ɗon tawa ɓe fuɗɗi diskitude, si ɓe addi ndi wi'eteendi Ngoom. Sarlo White himo anndi, lan anndi. Mi yiɗaa jonnugol on détail ni. Kono hannde ɓuri 3 semaines. Kanko Bilavogi o artaali ka. O wolaali a innde o artay. Hay nouvelle makko alaa, o deƴƴi hokko. Hannde ko Nguma woni ngumu ngamannaade ɗon. Nguma kadi yaha e jooni kadi goɗɗo ara. Nguma kadi gayni wujjude. Awa fewndo ɗo mi haalanay on. Ka département premier ministre ɗon. Ko yaata 22 milliards francs guinéens woni ko saisissa, ko détourna, ko ɗin ɓe faala tooɲirde kanko Bilavogi. Ko ɗon haɗi mo artude. 22 milliards de nos francs guinéens. Woɓɓe wi'i no ɓuri. Kono notification mo mi hendi on, ko 22 milliards ɓe faala mo tooɲirde, so arti, ko ɗin ɓe sokiroyta mo. C'est clair. Ay non Bilavogi anndi ɗun, o wolaali go indi artugol. Himo Italie. Mo jooɗii ton. Alors, mi haalan non Ousmane Gawal ko fenoowo, o anndaa e programme Bilavogi. Hay kanko Ousmane Gawal o anndaa programme makko. Ko wonaa ɗo jonneede ko o wolta kon. Alors, fewndo ɗo, hino ŋaɗi ŋas. Hannde, ka nder palais, kanko Amara Kamara e Mori Konde. Ay ɗon anndi ko ɓee ɗiɗo ɓuri jiiɓude o palais Mohammed V. Amara Kamara, Mori Konde. Ɓee ɗiɗo taw Alla taguɓe ko ɓe naafigiiɓe. Yimɓe, c'est-à-dire mi waawataa ɓe qualifiude haa mi waawa hattinde capacité no ɓe wa'i non. Billahi wallahi tallahi. E ɓe jokkay kadi Mamadi Doumbouya haa o waawa Dadis Camara. Mi haalanay ɗo non Mori Konde, tu n'as pas la porte de sortie. Sa ƴetti on heen mo mi haaloyta histoire mum, mo jogiɗaa ka ɓernde ma, a sikki on luttay ɗon ko fenaande. Billahi wallahi tallahi. Yo laaɓan kadi fulɓe ɓen, si Mamadi Doumbouya luubaama ko Cellou Dalein laamoto. Ɗum kadi ta gooto sikku ko samakala. Ɗen golle no jokka jemma e ñalorma, bimbi e kiikiiɗe. Kadi naa sikke ko pellet, Mamadi Doumbouya en beebinay mo hakkunde en e Allah. Billahi wallahi tallahi, je vous rassure cela. En beebinay Mamadi Doumbouya clairement. Sans doute. Ɗum ɗon ko min rasiri on, weetay bimbiire, tawo Mamadi Doumbouya n'existe plus au pouvoir. Ça va même pas durer. Parce que fewndo ɗo, mi haalana on, France prépari yimɓe mum ɓen. Hiɓe e nder Conakry. C'est pas la peine que je donne tout. Mais yo on anndu. ko proche jo makko on halkata mo. Billahi wallahi tallahi. Andi wani watta si mi wi'i on, ta on yejjutu ɓengu Bala Samura no e nder France e ɓiɓɓe makko ɓen fow. Mamadi Doumbouya, o meeɗaa wonude français. Mamadi Doumbouya meeɗaa jogaade passeport français. Kono Gineeɓe ɓen no sikkude Mamadi Doumbouya ko nationalité français. Mamadi Doumbouya meeɗaa heɓude passeport français. Dans son unité armation, ko passeport diplomatie o jogitii. Mamadi Doumbouya meeɗaa heɓude passeport français. Kono onon on anndaa ɗum. Kono ñande goo vraie histoire on yaltinoyay. Mamadi Doumbouya meeɗaa heɓude passeport français de, et puis e nder Europe, Mamadi Doumbouya traceji makko ɗin fof ko bonɗi. Fop ko bonɗum. Ko woni Europe, fop o yeeyay drogue, o waɗay piiji bonɗi. Mamadi Doumbouya meeɗaa wonde français jo, o meeɗaa kadi jombude français jo. Kono a o yi comporte un ɗon, e on ɓiɗɗo makko ƴolon ƴalanjo ɗon, lande histoire on, ko honno Mamadi Doumbouya e on porto bordo barda ɗon jombindiriri. Parce que on anndaa ɗum ɗon. Mais ce que je vais vous dire, soyez prudents, soyez intelligents, et je vous rappelle tout simplement, France wontidaa e Mamadi Doumbouya. Alaa kadi puissance wontuduɗo e Mamadi Doumbouya. On anndi, mi haalana on ɗo huunde wootere. France si no supportu ma, ɓe aray ka leydi ma. Hakkunde e Allah. So ndaari wano Tchad, mo France wonani on, ɓiɗɗo Idrissa Déby on. On ɗon problème alaa ton, hay ko France wonani mo. Et Macron vient tout le temps chez lui. Je vais vous dire cela. Mais o mo la Guinée, o mo Mali, puissance hay gooto alaa ɓaawo maɓɓe. Ay na Russie, na Amérique, wana France. Ko ɓe woni ƴettude ɗo ko Chinois et des Indiens. Tawayɓe ɓen kadi ko arɓe ɗaɓɓugol golle, woɓɓe ko clandestin ɓe. Mais onon on anndaa ɗum. C'est clair que je vous dis ici. Mes chers Guinéens, chers compatriotes, vous pouvez pas comprendre cela aujourd'hui. Et je vous aime beaucoup. Je suis de cœur avec vous. Et je peux pas, comme ça fait nuit, je sais que demain, on peut pas se retrouver. Mais dimanche soir, vous allez me retrouver, Inch'Allah, à partir de 20 heures. E woodi gorko gooto landiiɗo lan huunde wootere. Mi profita ɗo, mi jaabo ma e hakkille an ɗen. Mi yi message ma on, mi jaabitaaki ma, mais mi jaaboto ma ɗo. Wi'uɗaa lan, Paykun Saare, si ɗa wondi e jiwo, tawata à chaque moment téléphone makko on no e vibreur walla silence. On jiwo ko on no wayi. Amin mi jonnete ɗo ko laaɓi poy fii ɓen jiwɓe ɗon. Nani, na non mi lova man, kono min kala ko wolanɗaa lan, si mi waɗi analyse an on, mi haalante ko hombo woni on. Andi ko ɗum waɗi si mi wi'i, wolanan ko an e hombo jokkondiri, mi wolana ma ko an woni hombo. Awa sa yii jiwo, jentoɗaa nana moƴƴa. Sa yii jiwo, tawata ko yiyata téléphone makko on ko e vibreur. Ko yiyata téléphone makko on ko e silence. Ko yiɗa téléphone makko on wo kañum alaa sonnerie. Ka yiɗa téléphone makko on wo no e nder sac, ko jiwo bandijo wonɗo ma trompude. Parce que portoɓe moƴƴinaali téléphone ɓe inni ko e mode avion ɓe acci mo. Ɓe moƴƴinaali téléphone ɓe ko yo won tun e silence. Ɓe moƴƴinaali téléphone ɓe wi ko yo wonir ɗon non tun hara o sonata. Kala ka yiɗa ɗum, anndu ko jiidira bandi. C'est clair, hein? Donc, ɗum ɗo mi mari ko mi réponda ma. Sa wondi e jiwo, téléphone makko no vibra tun walla no e silence. O yiɗa mema téléphone on. Hiŋalan ma ko bandi. C'est clair? Laaɓanii ma? Haray ko ɗum ɗo mi marno ko mi jaabo ma publiquement pour te dire que j'ai bel et bien lu ton message. Donc, rewɓe waɗooɓe ɗum ɓen non, o yaafoto. Kono non, si a waɗi téléphone ma silence na e nder juulirde wonɗa, haray a tan nannaki. Haray musidɓe, regardez, c'est périphérique, c'est là que je suis. Donc, voilà. Mi jaabike question ji ɗin. Hannde kadi je peux pas répondre à toutes les questions. Donc, vous voyez les périphériques là. J'aime bien et je vous adore. Voilà. Yo Allah waɗu barke e mon. Waɗa on fof ensemble. Je vous aime beaucoup. Et je vois quelqu'un qui veut me parler. Donc, goodbye. Je vous aime beaucoup et soyons dignes. Soyons nous-mêmes et restons nous-mêmes. Et ça va nous aider pour toujours. Compte sur Dieu, ne compte sur personne. C'est ça mon secret. Hoolor Alla, ko Alla woni moƴƴo, woni walloowo mo ronkataa, wolitataa. Si Alla walliima, gooto fallataa ma. Donc, c'est ça la vie. Et je vous souhaite une grande soirée. Et Inch'Allah, demain, on peut pas se voir. Mais dimanche, je vous promets, il y aura beaucoup de nouvelles. Bye bye. Ɗo ya hoolor moodi ma, hoolor golle ma, ɗen nani. An kay ɗo ya hoolor ɓeyngu ma. Faut travailler. Je vous embrasse.